Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Посланияз Владимир Путин жуг-жагез утялтонъя ужпумез пусйиз. Та уж борды элькунмы нырысетӥосыз пӧлын рос-прос басьтӥськиз. Матэктэ йӧ вылэ султон люкмесъёсыз зымылон дыр. Дэри ёросысь Италмас черкогуртысь нылкышноос толбыт люкмесын уяло. Кузебай Герд нимо нылпи садын пӧртмаськон сямез утьыса возё. Ӵош ужась эшъёсмы чаклазы пиналъёслэсь вожояськемзэс. Табере радызъя. Владимир Путин Федерал Собранилы вазиськоназ Россия Конституцие воштонъёс пыртон сярысь вераз. Со понна ужась группа кылдытэмын вал. Туннэ солэн пумиськонэз ортчиз. Политикъёс, мер ужасьёс, тодосчиос, улосвылъёслэн ыстэм муртъёсты, артистъёс, журналистъёс Конституцие тупатон дасян ужпумъёсты эскеризы. Ужась группае пыртэмын Россиысь калыкъёслэн ассамблеяенызы огазеяськонлэн кенешезлэн тӧроез Светлана Смирнова, азьвыл со Удмуртилэсь Кун Думаын депутатэз вал, Удмуртилэн тӧроезлэн Россия азьмурт бордын ужась представительствоезлэн кивалтӥсез, Удмурт Элькунысь кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез луыса тыршемын. Туннэ вал пумиськон Россиысь президентэн Владимир Владимирович Путинэн. Со сыӵе ужан пумиськон вал. Вал юанъёс, со юанъёслы тоже сётӥз валэктон. Владимир Владимирович вераз, что асьме Россия кылёз озьы ик президентской шуыса, но тросгес, бадӟымгес полномочиос сётэмын луоз Кун Думалы но огъя Федеральной Собранилы. Федерал Собранилы вазиськоназ Владимир Путин полигонъёсы вуись жуг-жагез кулэстон, кылем-мылемъёсты нимаз бичаса люканэз азинтон сярысь пусйиз. Та уж борды Удмуртия нырысетӥосыз пӧлын рос-прос басьтӥськиз. Мийым та вакытлы 480 пала тупатымтэ свалкаос лыдъясько вал. Быдтыны луиз 70 палазэ. Ужпум пуктэмын арлы быдэ 50 жаг куян интыосты утялтыны. Удмуртиын озьы ик кылем-мылемъёсты нимаз люкылыса бичанэз радъянъя уж мынэ. Ижкарысь азбаръёсын со понна 300 контейнеръёс пуктылэмын. Таяз арын соослэн лыдзы 1000-озь йылыны кулэ. Кайта ар пумозь жагез нимаз карыса люкан вань каръёсын радъяськоз. Нош 2023-тӥ арозь та уж борды ёрос центръёс но итӥськозы. Нош Якшур-Бӧдья муниципал кылдытэтын контейнер площадкаосты лэсьтон азьланьтӥське. Та ужез кылем-мылемъёсты поттӥсь огазеяськон ортчытэ. Якшур-Бӧдья поселениын вообще-то кулэ 50 площадка под, ма кызьы тӥни со, коммунальные отходы шуэм сямен, да. Али лэсьтэмын всего кык. Но тӥни со площадкаосты лэсьтэ именно пока перевозчик, именно вань договорённость районлэн перевозчикъёсын, что со площадкаосты лэсьто пока асьсэос перевозчикъёс. Контейнер площадкаосты лэсьтон ужлэсь ог люкетсэ муниципал кылдытэт но ас бордаз басьтоз. Ужпум али коньдон вылэ пыкиське. Юрттэт вуэмез возьмало на элькунысь но. Черкогуртын вань жуг-жагез куян интыос одӥг но ӝыны ар ӵоже тупатэмын луыны кулэ. Собере поселениын жагез нимысьтыз люкаса бичан ужпум борды басьтӥськозы. Тужгес ичиез юнматэм больничнойёслэн, декретнойёслэн но одӥг но ӝыны аресозь пиналэн пукем понна пособиослэн быдӟалазы йылоз. Герӟаськемын со муротлэн будэменыз. 1-тӥ толшорысен тужгес ичи уждунлэн быдӟалаез 12 сюрс манет луоз. Удмуртиын ёрос коэффициентэз лыдэ басьтыса со бадӟымгес. Йылэтэм пособиосты тужгес кулэяськисьёс басьялозы, валэкто мерлыко страхования фондын. Ватсалом на, мийым юнматэм тыриськонъёс азьвыл кадь ик кылёзы. Муротэз чакласа, соосты тулыспалэ выль сямен чоталозы, туннэ лыдпусъёс тодмо ӧвӧл на. 10 сюрслэсь трос шаерамы улӥсьёс выль арзэс ужинты утчаса кутскизы. Сомында адямиос ӝыны толэзь куспын уж утчанъя сайтъёсы резюмезэс интыязы яке выльдӥзы. Тужгес но трос вузкарон, лэсьтӥськон, ИТ удысъёсы куриськисьёс, озьы ик бухгалтер-водитель интыосы. Уж утчасьёс пӧлысь 51 процентэз пиосмуртъёс, бадӟым люкетэз 18-ысен 30 аресозь. Ужан опытсы уноезлэн 6 арлэсь трос. Соин ӵош кылем арын уже интыянъя служба пыр элькунысьтымы 15 сюрслэсь трос адямиос уж шедьтӥзы. Соос пӧлысь 600-эз сӧсыр муртъёс. Огдырлы интыяськизы 3 сюрс пала быдэ вуымтэос. Со сяна, ӧнерлы дышетэмын 2,5 сюрс пала адямиос. Нош огъя уже интыянъя центръёсы 111 сюрс вазиськонъёс вал. Калык утча водитель, вузкарись, сварщик, пӧраськись, вуриськись, кондуктор но лэсьтӥськон удысысь пӧртэм ӧнеръёсъя ужасьёс. Школьникъёслэн огъя Россия олимпиадаоссы кутскизы Удмуртиын. Пиналъёс вожвылъяськизы ини ӟуч, француз кылъёсъя но обществознанияя. Нош туннэ информатикая. Огъя Россия олимпиадалэн улосвыл люкетэз шаерамы кык нунал ӵоже ортче Ижкарысь техникая кун университетын. Отысь дышетӥсьёс эскерисьёс луо. Заданиос арысь аре шуггес луо, шуо дышетӥсьёс. Ӵемысь школаын басьтэм тодон-валанъёс уг тырмо. Пиналъёс нимысьтыз дышетсконъёс пыр пото. Туэ школьникъёслэн олимпиадазы 24 тодметъёсъя ортчиз. Ньыль люкетъёсыз пыр потоно. Нырысь со школаын ортче, собере ёросын, улосвыл но федерациын. Вормисьёслы но призёръёслы ЕГЭ-ын 100 балл сётӥське, озьы ик соос профильзыя вузъёсы пырыны экзаменъёстэк быгато. 19-тӥ толшоре йӧ вылэ султон праздник. Со азьын мылкыд карисьёс, Инмарлы оскисьёс люкмесъёсызы мыло. Черкын ужасьёслэн верамзыя, йӧ вылэ султонэ вулэн бадӟым кужымез луэ. Но люкмесъёсызы мылыны дасяськытэк ваньмызлы уг ӵекто Дэри ёросысь Италмас каргуртысь нылкышноос. Соос толбыт моржъёс выллем люкмесын уяло. Вероника Ваулинаез но дышетӥзы. Котькуд нунал Италмас каргуртысь моржъёс кезьыт вуын пыласькон азьын люкмесэз тазато. 10 ар ӵоже ини соос кезьытлэсь кышкатэк вуэзы мыло. Мон садикысен кутски. Ведра ву поттаса. Ведра ву. Тани напарницае мынам вал, до тосче живчик вал. И со пыласькыны кутскиз, и ми но кутскимы, мон но кутски пинаосын ӵош. И вот 27 ар луиз ини. Милемыз тӥни кыскиз ини бордаз, возьматӥз мастер-класс. И таз медикъёс. Вот, мало ли что. Тани сьӧразы лыктӥ но, сыӵе мылкыд ӝутскиз, сыӵе азартэн пото. Сыӵе лякыт луэ, прямо лякыт. Черкын ужасьёс шуо, йӧ вылэ султон нуналэ ву дун-чылкыт луэ. Со нуналэ басьтэм ву ар ӵоже кужымзэ возе. 18-тӥ толшоре ини храмъёсын вӧсяськон литургиос ортчозы, вуэз вӧсяны кутскозы. Нош люкмесэзы мылыны одно ик кулэ ӧвӧл, шуо Инмарлы оскисьёс. Валтӥсез — со нуналэ вӧсяськыны. Самое важное для верующего человека, для православного христианина — прийти в этот день в храм, помолиться, попросить у Бога благословения и вот с благоговением взять эту святую воду крещенскую, которая в течение года тоже традиционно хранится у верующих, и употребляется она уже с утра, натощак, с частицей святой просфоры. Дай мне моё здоровье и силы, моей семье и всем людям на свете, а болезнь прими, земля матушка. Вӧсяськыса люкмесын гылтӥсько Италмасысь моржъёс но, соос кезьыт вуын кема уяны быгато. Людмила Петрова эм удысын тырше. Мугор ёзвиосты дасятэк вуэ пырыны уг яра, шуэ. Эмчиослэн верамзыя, со тазалыклы кышкытлык вайыны быгатэ. Тужгес но сюлэм висёнъёсын, вирзӥбетэн курадӟись муртъёслы, верало Ижкарысь кардиологъёс но. Сыӵе учыръёс но пумиськыло: кезьыт вуэ пырыса, мугорлэн температураез шуак воштӥське, озьы адями улонысь кошкыны но быгатэ. Соин эмчиос чакласькыны куро. Нош дӥсьтӥсь муртъёслы одно ик мугорзэс дасяно, пыласькем бере нош шуныт дӥсяськоно но пӧсь турын чай юоно. Вообще потӥськод сыӵе шуныт, отын тоже кезьыт ӧвӧл, а татчы потӥськод дак, пазь ӧвӧл кезьыт, но до того умой. Арысь аре йӧ вылэ султон дыръя ӟырт кезьытъёс вуо. Чакламъёсъя, туэ соос уз луэ. Синоптикъёслэн верамзыя, куазь шуныт возиськоз 2 градус котырын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Куазь шуныт кариськемен матысь нуналъёсы Ижкарлэн шор площадьысьтыз йӧ гурезьёсыз нискыланлэсь возиськыны куро. Со сярысь кар администрацилэн пресс-службаез ивортэ. Удмуртиысь гидрометцентрлэн ивортэмезъя, матысь нуналъёсы элькунамы шуныт возиськоз на. Нош йӧ карлы рос-прос сылон понна 4 градуслэсь кезьыт луыны кулэ. Нольлэсь вылӥе ӝутӥськыку йӧ гурезьёс тӥяськыны, блокъёсыз пилиськыны но интыысьтыз вырӟыны быгато, шуо кар администрациын. Соин валче 6 метръем бай гурезез но «Удмуртия» космодромез шуныт куазь дыръя котыртыны чакламын. Шаерысьтымы ньыль нылпиос тюбинген нискылакузы вӧсь луыса эмъяськонниын кыллё. Соос ортчы Выль ар шулдыръяськонъёс дыръя вуттэмын. Пӧртэм сямен вӧсь луэмын, нош Воткинскысь 8 аресъем пияш тюбинген нискылакуз мынӥсь автомобиль улэ пыриз. Эмчиослэн верамзыя, тюбингъёсын нокызьы валтыны уг лу. Пиналъёс соос вылын шырто кытчы но кызьы чакласькытэк. Ӵемысь пиналъёслэн сюрлызылы вӧсь луэ яке кытӥзы ке чиге. Сыӵе дыръя ӝыны ар пала йӧнатӥськыны кулэ. Соин ик эмчиос ӵекто: тюбингъёсын нискыланы катэн юнматыса лэзёно ӧвӧл, яке юри лэсьтэм лёгем интыосын гинэ нискыланы куро. Нош чакламтэ азьын нискыласьёс сярысь ГИБДД-е ивортоно. Удмуртиысь санитар эмъясьёс иворто: грипплэсь вӧлмемзэ алон вылысь 700 сюрслэсь трос улосчиосмылы прививка пуктэмын. Федерал коньдэт счётын вакцинацие пыриськиз 600 сюрс мурт. 70 сюрсэз элькун бюджет счётын. Кышкытлыко группаосы пырисьёс — со вузкарисьёс, дышетӥсьёс, тазалыкез утисьёс, студентъёс, транспорт, коммунальной удысъёсын тыршисьёс. Иммунизацие 98 процентэз кыскемын. Быдэс Россиын сямен ик Удмуртиын но грипп ласянь югдур та вакыт огсыр возиське, эпидгож ортчемын ӧвӧл. Арня ӵоже лек вирус инфекция 6 сюрс пала улосчиосмылы паласькиз. Котьку сямен черламъёс пӧлын уногес нылпиос. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос югдурез чакласа возё. Лаборатория эскеронъёсъя али паськытгес вӧлмемын подагрипп но риновирусъёс. Грипплэн вирусъёсыз татчыозь ӧз шараяськылэ на. Удмуртиысь Владислав Лекомцев Германиын суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёслэн куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонын кыкетӥ зарни медаль утӥз. Улосчимы веранъя, Альтенберг карын лымызы ӧвӧл, соин трассаос вакчиесь но искусственной лымылэсь. Тросэзлэн спортсменъёслэн сямен ик лыжняын улосчимылэн но шугъяськонъёсыз кылдылӥзы. 600 метр круг, куамын граница, 600 метрын и туж секыт обгонять карем вал тоже, и тросэз усьылӥзы, даже мон но со сьӧры усьылӥ тоже. Условиосы, конечно, лымызы ӧжытгес, искусственной лымы, натуральной лымызы вообще ӧвӧл. И биатлон, и лыжной гонка бызьылӥсько, но всё равно куддыръя туж секыт луэ вань программаез бызьыны. Одӥг гонкамес вообще басьтӥзы, лымы ӧвӧл шуыса, и мон малпасько, татын кужмы пока вань ай, мон малпасько, туж умой ваньмыз луоз. Вожодыр азьланьтӥське. Туала арын та сям-йылолъёс гуртъёсын ӵемгес пумиське, нош Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын пӧртмаськон сямез утьыса возё. Ӵош ужась эшъёсмы чаклазы пиналъёслэсь вожъяськемзэс. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь бадӟым группаысь покчиос чидатэк возьмало вожодырез. Нылпи садысь сьӧд кужымъёсты улляны соос ньылетӥ арзэ потозы ини. Соин кызьы но ма карыны умой тодо. Пӧртмаськон дыръя калык пӧртэм дӥськутэз дӥсяса, коркась корка ветло, кырӟаса, серекъяса но эктыса. Кырӟамзы понна кузёос сёто ческыт сиён. Ческыт саламъёс понна пиналъёс котькуд группае, котькуд висъетэ пырало. Эмчи кабинетэз но ноку палэнэ уг кельто. Пӧртмаськон дыръя котькыӵе ужмы луэ, прививкаос но луо, тани прививкаосмес отложили, первой пиналъёсыз принять тӥм, сэре уже берло кутским прививка лэсьтыны. Учке ай, пиналъёс, ми доры но вожоос лыкто. Ог-огзы доры группаысь группае куное ветлыны пиналъёс ярато. Озьы покчиос шӧдо, огазьын бадӟым семья кадь уло шуыса. Соослы туж кельше, туж шумпотыса соос лыкто та нуналэ, костюмъёссэс ваё, ческыт сиёнъёссэс ваё. Соин туж шумпотыса группаысь группае ветло, кылъёс верало, ӵашето. Покчиослы вожодыр тунсыко шудон кадь потэ, нош бадӟымъёслы пинал дырзэс тодазы вайытэ. Пыракысь мылкыдзы капчи, соосын мылкыд ик капчи луиське, соосын чекчам потэ, эктэм потэ. Пичи дыръя туж шулдыр вал милям тоже. Пӧртмаськыса ветлӥськом вал, шуба дорын дӥсяса ветлӥськом вал, кутъёсын, оло кыӵе но гын сапегъёсын. Ну, туж шулдыр вал, в общем. Коркась корка ветлӥськом вал, оло мар но пушкемъёс сётъяло вал. Кузебай Герд нимо нылпи садын оско: вожоосты уллямзы бере нылпиос но ӧжытгес висё, бадӟымъёс но мыло-кыдо ужаны ветло. Табере милям нылпи садмы туж ӟеч но умой. Светлана Добрякова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош мар со виртырем, кинъёс со бесермянъёс, кытӥ кошкиз Сибыр сюрес, та но мукет юанъёслы валэктон шедьтыны быгатозы шаерамы куноос Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын. Удмуртиын 13 маршрутъёс кылдытэмын. Этноэкскурсиос 1-тӥ тулыспалысен 1-тӥ южтолэзёзь кыстӥськозы. Радъясьёслэн верамзыя, сюресъёс элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсаз вуттозы. Шаерамы экскурсиосы вуэмъёс уйпал но лымшор удмуртъёслэн, мукет выжы калыкъёслэн лулчеберетэнызы, осконэн герӟаськем йылолъёсынызы тодматскозы, пӧртэм сямен дасям пельнянез веръялозы. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.